Iyo, malawan paso tadi ko. Paso partamo mungkin taraso. Ah, ni karajo ni. Wakatu babuko masih lamo. Tu bantuak si Ben tu. Ma lai ko angek ari ko. Kalau manunggu puaso, babuko puaso lamo ari ko. Ni ka ma tu? Ben! Pak nampak ado tadi urang mamimbau tadi. Sia lah yang mamimbau, yo? Ben! Ayo, Rip! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah, Ben. Dari ma tadi, Ben? Tangah-tangah hari ko jalan sorang-sorang? Dari tadi. Wah, ang ko yo alah lai. Urang batanyo elok-elok, jawek ang asa-asa manjawek. Kan batua dari tadi awak puta-puta tadi tu. Sa dipanggia awak tadi kan? Iko bantuak ado pangaruah puaso si Ben ko. Eh, baa, lai puaso Ben ko tadi ko? Yo, puaso lah. Kan bulan Ramadan kini ko. Ah, carito awak ko, Ben? Baa ko buek ko? Manunggu buko puaso ko? Tasarah Sarip lah. Apo nan ka dibuek? Ka jalan-jalan buliah, ka mamanciang buliah, tu tampek panciang ado sinan, bisa awak manciang, sambia mamanciang, bisa awak minum aia karambia mudo tu. Ado-ado si Ben ko mah. Minum aia karambia mudo lo nan dihayalkan. Lah jaleh ko bulan puaso. Main catur sajolah. Pandai main catur lah. Hah? Jadi, kalau main catur tu, jadi ago lo awak ni. Sarip tahu Ketut kan? Ketut? Ketut nan ma ko? Yang Grandmaster itu. Eh, mantap i Ben mah. Lah tinggi jam terbang i Ben. Lah main samo si Ketut bagai. Indak, awak cuman magiah tahu ajo. Itu cuman pemain catur ajo, pemain catur nasional. Ketut itu. Itu ajo. Oh, mangecat lah dari tadi. Yolah, main eh. Yang pertamo ambo kan? Yolah, tu nan putiah dulu jalan. Putiah dulu. Nah. Ah, Ben eh. Eh? Ah, Ben jalankan tadi tu. Kan kudo nan jalan, nampak Sarip ko kudo jalan. Kudo dak bantuak itu jalannyo tu, Ben. Ko kudo, ko. Nah, set. Set. Ah, kan letter L tu. Ah, bisa kamari liek. L. Ah. Ndak dari siko langsung kamari. Nan Sarip manjalanan tu L ketek, L pendek. Nan awak jalanan L panjang. Itu. Di ma pulo peraturan si Ben pakai ko? Ado L panjang. Tu sampai siko, bisa amak siko. Eh, mangaruik si Ben ko mah. Ah, yo jadilah. Kalau model itu caronyo. Mulai lah, yo. Ah, elok deh. Batul-batul lah jalan kudo tu. Mana? Kalau batua jalan Sarip ko? Lah? Makan ah. Eh, walau makan. Ko bulan puaso mah. Walau makan tu pion den. Eh, puaso Ben ko. Jadi alo buang main catur jo bulan puaso? Kan makan pion den tu ha. Batal puaso. Ikan indak ado makan model iko doh. Tu apo salahnyo ado makan? Ndak ado gigik ke tu. Kecuali den gigik, iyo batal puaso den. Kini ko nan pandia sia sabananyo ko? Sarip atau den? Indak, ambo mauji si Ben ajo. Janlah berang-berang bana. Kalau berang-berang batal puaso si Ben ko. Mancaritoan minum aia karambia batal yo. Mamakan pion ko batal yo. Berang-berang batal yo. Jadi batal tu apo? Kalau bata tu, tu untuk membangun rumah tu, tu bata. Tapi kalau untuk urusan puaso, pengertian bata tu indak sah puasonyo doh. Ha, itu. Oh, model itu. Ayolah mangarati lo lah, Den. Nah, kini sia jalan lai? Aden lah jalan lai. Ben lah makan tadi kan? Ko lah. Lah. Rip, telepon, Rip. Angkek ka, Rip? Ayah, bunda ko lagi di mall, Yah. Nampak tu toko jam tu, Yah, diskon besar-besaran, Yah. Tu bunda masuk, di banyak-banyak nah diskonnyo, Yah. Tu ado jam merek Seiki tu, Yah. Dari 50 juta tu, Yah, diskon 50%, Yah, jadi 25 juta. Bunda boleh bali, ya, Yah, ya? Bali, ya, Yah? Ya. Oke, Yah. Bali aja. Oke, makasih, ya. Hah? 25 juta jam tangan. Manga lah manelpon baliak yo lah. Ayah, ko ado lo tas lagi diskon, Yah. Murah-murah juo, Yah. Ko tas ko dari 20 juta, Yah, jadi 10 juta. Bunda boleh bali juo, Yah, yo? Boleh, ya? Ya. Oke, makasih, Ayah. Banyak nah kandak bini Sarip ko. Tadi jam, kini lah tas lo mintak. Pon jalai, Rip, ah. Masuak tu. Apa lagi sih? Ayah, ko ado berlian rancak lo, Yah. Model baru, Yah. Ko di komplek awak lo ndak ado nan punyo lo doh, Yah. Bunda suko lah, Yah. Haragonyo 50 juta, Yah. Bunda bali buliah, ya, Yah, yo? Ah, bali se lah, apo nan taragak, apo nan iyo. Ndak usah lah manelpon-nelpon lai. Terima kasih, Ayah. Ih, Ayah luar biasa baik, Ayah. Makasih, Ayah. Yo, hebat, Sarip. Bamanjoan bana bini nampak den. Ah, kandak babalian nampak den. Mulai dari jam tangan, tas, berlian, ndak ado nan saketek bali tu, maha-maha bali. Kalau untuak bini lah, Sarip memang oke lah, mantap lah. Sakak. Nan manelepon tadi si Ben masuak an? Iyo, nan nelepon tadi, dak rumah Sarip tadi nelepon doh. Iko bukan urang rumah ambo nan manelepon tadi. Iko HP si Al, tingga di rumah dari tadi pagi. Iko ambo tunggu-tunggu inyo tu datang nak maambiak handphonenyo. Oh, berarti itu HP si Al. Iyo, HP si Al. Berarti yang nelepon tadi bini si Al. Iyo, bininyo lah nelepon tadi, bini si Al tu. Mampuih lah si Al tu. Lah tabungkuak jo mambiak balajo bini beko tu. Ang jahek Sarip ka bakarajoan si Al yo.